Rwy'n byw mewn pentre bychan yn rhywle yn y wlad. Y twin y tir o'i gwaith yn haid a siopwr oedd yn had. Yn ei ffordd ei hunen yr o'n nhw'n bobl ddigon yn neis. Ond dwi am fynd i'n cam yn well. Dwi isio bod yn Sais. Dwi isio bod yn Sais. Oh, dwi isio bod yn Sais. Mae Cymru wedi cael ei dir. Dwi isio bod yn Sais. Fe hoffwn werth i'r pentre a'i droi yn wersyll haf. Er mwyn i bobl Llynden gael dweud, o, dyma braf. Cael y bingo yn y capel a nightclub yn y llan. Ac yn y bore hel ar llwyno rwy'n fan a Princess Anne. Dwi isio bod yn Sais. Oh, dwi isio bod yn Sais. I fynd i mewn i'r country club mae'n rhaid cael bod yn Sais. Mae'r merched yma'n gomon. Mae'r W.I.'n mynd lawr. A pawb fel ffwl yn heidio i ymuno a merched y wawr. Un peth sy'n fyngwylltio y creu helynt am yr iaith. Mae un yn fwy na digon ac yn llawer llai o waith. Iaith Shelley a iaith Shakespeare, mae hon yn well na'r un. Iaith Byron a iaith Benny Hill, Ted Heath, Alf Garnett a'r Queen. Oh, dwi isio bod yn Sais. Oh, dwi isio bod yn Sais. A gyrru'r plant i boarding school. Dwi isio bod yn Sais. Mae fori'n ddiwrnod pwysig ac o mi bydd yma le. Y mas ar Godfrey Herbert Williams Wyn yn dod yma i de. Rhyw ddiwrnod caf ymreiddwyd ni fydd yr un iaith ond un. Be fydd y steddfod genedlaethol yng ngofal Huw i Grin. Anghofi'r pwyllgor bywen yr urf a chymru'r plant. Ac yn lle dydd gwyl dewi cawn ddydd gwyl Georgi Sant. Dwi isio bod yn Sais. Oh, dwi isio bod yn Sais. A nid y fi di'r unig un sydd isio bod yn Sais.